Hello Mzansi. As you know guys, ulutsha liyaphazamiseka kwaye liyatshabalala ngenxeni yendima ze-drugs. Singenele ke kuloo ndawo ke thina singabakwa Moja, i-channel yethu apho sidila nabantwana abahlutshwa okanye abahlupha abazali ngokuthi batshaye i-drugs benze izinto. Sithe ke thina sizawusa apho kufele khona ikhona, apho i-source ikhoyo, apho bazithenga khona ezi drugs. Thina singabaka Moja ke siyile channel 116 sivisithela ke ezo landlords okanye ezo cartels ze-drugs siqondisa abantu igwebo. Now sisendaweni yaseWestfield, size kwaRasta, ndihamba neteam yam, ndihamba kunye no-Own Style omele udila noRasta xa nibecifana bathatha ichance. Andifuni sithethe kakhulu sitye ixesha esingeneni. Team uRasta simphungule, we on. Rasta, you can't run. You can't run. Sikuwe Rasta. Ngelo phakathi sifuna ukuthi ngena naye Osta la ngabaleka uRasta. Mzansi, this is the place ebekade siyikhangela sondela bhuti. Simfumene umntakwethu. Ozibiza ngegama longuRasta. Neteam. Now uyandazi bhuti ne? Uyayazi uba ndiye ndikhangele ntoni emntwini. Yes, uqhele undibukela mos ku-channel Moja. So ndicela bhuti ube kunye nathi, sizaba kunye nawe. You know what are we looking for? Mzansi uthi uza complya, uzaba kunye nathi. Sidikiwe Rasta, sicela izinto. Ziphi izinto Rasta? Anazinto namqwaba. Rasta ziphi izinto Rasta? Qwaba. Anyani ndiyakhonza mna ndamcawa. Mzansi, let's switch off ama camera. Own Style, over to you. Sifumane izinto. We'll be back. Hey. Yima Own Style, we are back. Miyeka Own Style. Miyeka bhuti uzazikhupha izinto. Ziphi izinto? Rasta, I think you are ready to talk. Ziphi izinto? You are ready to talk. Already Rasta okanye usafuna Own Style. You ready to talk? Ready for ukuthetha Mzansi? Ima. Ready for ukuthetha Mzansi uRasta ima? Chebe straight ngempama. Rasta, don't waste our time. I think uthi ready for ukuthetha ne? Cela izinto ke bhuti. Ziphi izinto? Ziphi izinto? Anyani ndingenisa abantwana ecaweni mna. Andizazi izinto nyani. Do I look stupid? Andizazi nyani izinto bhuti enkulu. Okay. Mzansi, sawucela uswitch off ama camera again. Switch off ama camera. Ima, I think he's ready to talk. Hey! Ziphi izinto wena? Kulanda izinto. Banulandi. Mani hip hop rapper la pepani. Hip hop rapper la pepani. Izinto. Uzisa ngeboat banguye uzisa ngeboat andiyazi uzifuma naphi. Nguye mshaka. I think Mzansi sifumene into ebesifumana. If ufuna izinto uzawufumana uLandi. Now we are looking for uLandi. Masambe nxiba sihambe nizini uLandi. Uqhwaba ngaphini kanjani? Ngiyeka uhlali.